Ассаламу Ӏалайкум, махкахой. 26-гӀа сентябрехь дӀаязъеш ю шуна хӀара видео. ХӀокху деношкахь хийла наха телефон туху соьца, комментариш язйо, оцу Краснодарехь хилла долу гӀуллакхах хӀун йистъяьлла алахьара бохуш. ТӀаккха цига цкъачунна йистъяьлла цхьа а хӀума дац, хӀинцца а окху сарахь а цига вайн накъосташка телефон тоьхна, иштта хӀун ду, муха ду аьлла хаьттина ас. Цигахь дерг хӀун ду боху аьлча, хьалха ма-хиллара и виъ кӀант ву боху вай нохчий дӀалецна. ХӀора оцу виъ кӀантийн, хӀоранний шен-шен адвокат ву боху, цара беш болх а бу боху. ТӀаккха кхин а шиъ нохчий розыскехь ву боху. Вукху агӀора хӀокхарна тӀекхетта хиллачарна юккъехь вайна ма-хаъара цхьаъ герз тоьхна вийна вара царах. ДӀалецна кхин а шиъ эрмало ву боху. ТӀаккха кхин а виъ стаг церан розыскехь а ву боху лоьхуш. Иштта хьал ду боху хӀокху хьал тӀехь. Ас сайга хьааьлларг ду бохуш дерг, ас цундела боху олий, дӀа а олу. Кхин керла хӀума дац боху оцу хӀуманна, кхин керла хӀума хилчхьана, Дала мукъалахь, вай хоуьйтур ду-кх. Вайна хуур а ду. Оцу тӀехь шайн адвокаташ бан безаш болу болх бу боху беш, шен дӀайоьду следстви ю боху, следственный процедураш ю. И хаза нехан санна еха процесс ю, хийла масийтта бутт а хуьлу цига шерашкахь дӀабоьдуш а хуьлу и болх. И беха болх бу-кх хӀинца цара беш берг, адвокаташ царна беш болх бу-кх. Иштта хьал ду-кх. Дала диканца дӀадерзадойла шадерг а. Ӏадика йойла шу, марша Ӏойла, буьйса де гӀар йойла шу.